Hello friends, chwng haino hai lamsogo norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Hinkhe friends, chwng phaidi ang norokno bwkha video swnammani hwnkhe naidi oro SSC, Staff Selection Commission, hwnkhe naidi oro post kwbangkukno rijak tongo, tei oro naidi jara oro apply khainani ichuk tongnai borok madhyamik pass ni simi chengo, hwnkhe 12 pass jara graduation complete khaijak borok bo khaimanai. Hwnkhe obo norokni je selection process wngmani bisingtwi norok obo norokni qualify ni, oboni bisingtwi norok oro je selection wngnai. Hwnkhe friends, chwng phaidi ang norokno video start khainani swkang chini PM Tripura channel ni bisingtwi kaisa koimung, chini PM Tripura no, chini PM Tripura channel no norok jodi kwtal nai tongmani tongo hwnkhe like tei share khaidi, tei norokni supporter nango, mane hwnkhe kaisa kaisa video o norokni like mana nangnai, mane 1000 tei subscriber mana nangnai, mane 1000 hwnkhe norok belai kheno mane norok nijebo kwtal nai tongmani tongo hwnkhe chini PM Tripura channel no like tei share khaidi, tei norokni dol pal mare kiching sono jotono no share rok khai paidi. Hwnkhe friends, chwng phaidi ang norokno tabuk je boni PDF ongkhormani o PDF o twlangwi phunuknai. Hwnkhe friends, chwng tei kaisa kok, oboni je PDF ongkhormani belai kwbangkuk 105ta boni page tongo, hwnkhe jebo nangkukmani ang bono simi norokno video khai phunuknai, phaidi. Eko naidi friends, chwng omo je PDF ni kok samani omo hwnkhe naidi, omo eko naidi oro je uploaded on the website obo SSC ni bisingo phaimani omo hwnkhe naidi oro 21 tarik 2 mas 2020 oboni bisingo phaimani, tei oro jara apply khainai boroni official website hwnkhe naidi oro ssc.nic.in oboni bisingo mane jodi norok apply khainai hwnkhe khaimanai. Hwnkhe friends, chwng oro je date ongkhormani hwnkhe naidi oro 21 tarik, 21 tarik 2 mas 2020, obo o dino phaio hwnkhe oro painai March mas ni 20 tarigo. Hwnkhe oro motamuti ek der mas haino time rijak, hwnkhe friends, chwng jara khaina muchung borok dati dati khe khainani wngthung. Hwnkhe friends, chwng norok o video no puila simi paithak jora nai tongdi, obo belai nangkukmani kok, belai mane jara apply khaina central ni mane chakri rok to baksa baksa borok naitugwi maya. Hwnkhe chini borok rok belai kwbangkuk bekar tongo, hwnkhe ang aboni bagwi norokno sao nai tongdi puila simi paithak jora paiwi. Eko naidi friends, chwng oro mane age limit ni kok sakha hwnkhe naidi oro minimum naidi oro 30 theke 35 bosor ni simi chengjakha, hwnkhe chini naidi oro ST SC, jara ST SC rok hwnkhe oro naidi teibo 5 bosor yakarjakha, mane belai kwbangkuk no khlai manai, hwnkhe naidi oro OBC, PWD borokni bagwi bo teibo kwbang kwbang tongo oro PWD, SC, ST rokni bagwi. Oro bo tongo naidi oro yakarjak chini ST rokni bagwi. Hwnkhe naidi oro friends, chwng oro rijak tongo ST SC rok naidi oro tam tamo nang tam tam nangya oro obono ulo sawan norokno tabuk jebo nangkukmani ang bono simi norokno phunuknai friends, chwng. Puila simi paithak jora norok nai tongdi o video no. Video kisa lok kuknai. Hwnkhe how to apply rok oro tongo no. Naidi oro friends, chwng oro how to apply rok norok jodi apply khaina hwnkhe naidi oro ang just sajak oro naidi ssc.nic.in oboni bisingtwi norok oboni PDF rok mannai tei oboni bisingtwi norok boni official website mannai, oboni bisingtwi norok joto kisu. Tei friends, chwng tei kisa kok oro nangkukmani hwnkha hwnkhe application fee hwnkha hwnkhe naidi oro 100 taka nangnai. Hwnkha hwnkhe norokni abo apply khaina hwnkha hwnkhe naidi oro tamo tamo online through oboni bisingtwi nainai wngnai BHIM, UPI, net banking hwnkha hwnkhe norokni jesphano debit card rok phano, amtwi rok bai phano mannai. Jekunu bai tei oro apply khaina to ang tasingno sajak last date 23 tarik 3 mas 2020 oboni bisingo no painai. Hwnkhe friends, chwng oro naidi omo hwnkhe examination center obo jani ja state o mannai. Hwnkhe friends, chwng oro chini oroni hwnkha hwnkhe wngnai chini North East ni hwnkha hwnkhe oro naidi oro Itanagar, Guwahati, Dispur, hwnkhe Imphal, Shillong, Aizawl, Kohima tei chini jara Agartala, chini Tripura ni hwnkha hwnkhe oro Agartala o wngnai. Naidi oro tam tam rikha. North East ni bisingo naidi oro tongo Arunachal tongo, Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland and Tripura. Joto jaga ni tongo oro, hwnkhe buini tei sana thanglai video logwi thangnai belai. Hwnkhe friends, chwng naidi oro sem of examination ni borokni marks rijak tongo naidi oro, tam mani tam tam subject ni tam tamo bomo hai phainai. Hwnkhe naidi oro friends, chwng General Intelligence ni oroni phainai 25 number ni, tei General Awareness ni phainai 25 number ni, tei oro naidi oro Quantitative hwnkha khe oroni phainai 25 number ni, tei English language ni omoni phainai 25 number ni total oro naidi olo. Hwnkhe friends, chwng oro jara apply khainai ha, indicative syllabus of for computer based examination, jara oro apply khainai borok online ni bisingtwi no, mane norok oro porikha rwi mannai. Hwnkhe friends, chwng oro tam tam phainai oro joto syllabus rijak tongo friends, chwng norok oboni bisingtwi no oro mane norok nainai omo khaidi ang je naidi oro. Madhyamik pass hwnkhe madhyamik pass ni borokni type ni kaisa question phainai, tei 12 pass ni hwnkhe 12 pass borokni tei alka type ni question phainai. Norokni bagwi mane belai kaham no hinwi mano. Jara oro apply khainai borok khasi khaidi dati dati khe ang sanai. Hwnkhe friends, chwng oro tei kaisa kok, jara oro thangnai, admission khaimani yagulo norokni certificate oro je examination center o twlang thangnai, norokni Aadhaar card phano, voter ID card phano, jekono driving license, PAN card, jekono certificate norokni kaisa proof twlangwi ma thangnai. Hwnkhe friends, chwng ang o video no tei kolok kok khailiya, norok jodi obono apply khainani jodi norok ichuk tongwi tongo hwnkha hwnkhe chini PM Tripura channel ni bisingtwi norok follow khaidi, ang boni description, ang boni je o PDF ni boni website rwano, norok oroni download khainai norok naidi, hwnkhe no jotono hambai. Yaphoro hwnkhe norokni dolpal bai sono chini PM Tripura channel no norok share khaidi, like khaidi, subscribe khaidi, norokni support nango. Tei jotono hambai yaphoro.